Tam sim no ces peb yuav tau lub txaj no nrog rau lub tsev no rau nws tiav tas lawm na. Ces nws nyob ntawm no kom nej sawv daws pom, tiav tas lawm ces peb yuav mus tsev, peb rov qab mus tsev. Hnub no yog ib hnub zoo kawg nkaus tag nrho rau cov niam txiv ua tij ua kwv tag nrho teb chaws no mas ua tsaug rau nej cov, nej cov muam no tuaj thiab. Yog tsis muaj nej cov muam no ces qhov no ces los tsis muaj thiab. Es nej kuj hlub txog kuv nej ho tshab tawm lo lus no rau teb chaws pom tau kuv lub neej, sawv daws ho hlub txog kuv thiab. Kuv yeej ua sawv daws tsaug na. Tus mab tus suav yeej hlub, tsis hais tias yog peb ib xeem Hmoob xwb. Es thov kom nej zam lub txim rau kuv, rau kuv hais kuv lub neej no tsis zoo zoo, luag tej los hais tias zoo thiab yom. Kuv lub neej no yeej yog neeg zoo hais luag tham mab das xwb. Es nej muab khwv noj khwv haus ib hnub dhau ib hnub xwb. Zoo hais kuv yuav nej sawv daws tsaug. Yog hais tias noj qab txaus ntsis no yog kuv ho zoo, hais kuv yeej tig rov qab los hlub nej ib yam thiab. Ho tus txom nyem zoo nkaus kuv, kuv yog tig los pab nws thiab. Es lub neej no ces peb sib pab sib hlub no xwb. Zoo los hais ces cem tas nej ho hlub thiab os, cem tas txhob ntxub thiab. Ntxub no ces zoo peb hais peb mus tsis tau ne yom, yog tsis hlub ces mus tsis tau. Txoj kev tu nrho na yom, luag hais ne yom. Es peb txhob xyaum ua li ntawd rau peb Hmoob no, peb tsis yog peb Hmoob thiab, tab sis lus txhua haiv neeg no peb tsum tau nrhiav txoj kev sib hlub sib taug. Los luag hais tus tsis hlub yus no ces kab tias yus hlub tsis tau luag thiab mas, tab sis tus hlub yus no ces yus nco ntsoov luag ib ntsis ntsis thiab yus nco ntsoov luag txoj kev luag hlub txog yus thiab luag hlub yus zoo lawm yus ho tig rov qab los hlub sawv daws. Ho tsis txawj, ho zoo los tus me nyuam lawm thiab ces ho kawm thiab ces nej ho pab qhia nej ho ntuas thiab. Es lo lus zoo uas kuv ho muab los xyaum, luag hais xyaum kawm ua lub neej ne yog kuv them kab tias zoo hais muab cia rau hauv ko taw kav liam tsis xav txog. Qhov tu siab mas yeej hais tias muaj yus yeej tu siab mas hais tias yus lub neej no yus tsis paub ua ne yom, es yus ho ua tsis xis teb chaws ne yom, es yus ho nyob txom nyem zog lawm. Zoo hais sawv daws kuj zam lub txim thiab rau peb niaj hnub kawm thiab, tus hluas tus laus yeej kawm tib yam thiab. Zoo hais yeej tu siab mas, ho tu siab mas tsis hais leej twg tsis tu siab li. Nws leej txhua txhua tus mas kuj xav kom ua tau neej zoo nyob rau sawv daws kom xis teb chaws, tab sis cas pheej ho tsis muaj txoj hmoo los txog tus hluas li no ne. Ua nej sawv daws tsaug, muaj rau nws muaj nej os. Muaj tsis, koj tsij tuaj tsham peb thiab, peb ho mus ua si qab teb qaum teb qhov twg thaum koj mus tau twg los peb yeej coj koj mus kom koj pom lub teb chaws no thiab kom koj pom tias teb chaws no nws muaj ntau ntau yam zoo thiab kom koj xav nyob thiab. Tsis ua cas. Koj tus yawm yij no los yog kuv ib tug txiv ntxawm kiag xwb. Ces nej kuv tuaj pom nej ces kuv thiaj sawv cev mus thov sawv daws kom lawv pab nyiaj ces kuv tus sister nyob tim Meskas teb pab thov tim thiab no ces peb peb leeg thiab peb tug sib koom thov lub chav pw no thiab tej no rau koj zaum no. Zoo kawg li lawm, ces lub tsev kuj tiav lawm. Coj kuv lub tsheb tuaj thauj khoom tuaj. Ok, hnub no ces kuv thauj lub tsev no tuaj rau Johnny lawm na yom, kuv thauj lub tsev tuaj rau Johnny lawm ces kuv los tso ntsis. Tus siav ces tab tom taab lub tsev, taab lub tsev rau tus nus los yog tus kwv tij Johnny na. Yuav txaj chaw, yuav pam vov chaw pua zoo zoo rau nws tib si lawm na. Ces tseem yuav tsaws coj mus kho rau hauv nws lub tsev, tab tom nruab nws lub tsev tas lawm ces peb mam mus saib ua ke hais tias nws lub tsev thiab peb ho ua tau li cas thiab ho zoo li cas no na. Kuv tseem caij kom lub tsheb tuaj no ces kuv thauj lub tsev no tuaj rau Johnny tiav tas lawm na. Tiav tas lawm os. Tuaj taab tiav tag thiab yuav txaj chaw rau nws. Koj mam li kho txaj kho chaw na. Ok, koj mam li kho txaj kho chaw rau ces peb pais lawm na. Es me ntsis kuv twb muab nyiaj rau koj tus yawm yij kom nws yuav cov hlua na los rau koj lub no. Thiab uas kuv twb muab ib qho nyiaj rau nws lawm kom nws sam roj rau nws lub tsheb nws los kho qhov no, nws pab tsaws koj lub tsev no mus rau qhov ntawd thiaj ntxoov. Ces kuv twb muab nyiaj rau nws sam roj lawm. Ces hnub twg nws ua tiav tag lawm no ces nws qhia kuv tias kuv mam hais lawv tuaj nruab lub cua txias rau koj ces tshem lub no rau ntawd. Ces peb mam tuaj noj ib pluag mov ua ke na. Cas tsis ua cas li ntawd na, ces mus nyob koj. Tau tsev zoo nyob lawm, ua tsaug rau nej sawv daws cov pab na.